вроде дұрыс келген сияқты осылай кетті деп айтқан болатын. Қарақалпақстаннан сізге естелік деп осындай тақия келіп берді бір оқырманым. Рахмет. Еші маған күшті болып жараса қалды әйтеуір. Қараң әдемі тұрады екен де. Рахмет көп-көп Нүкіс. Кәдімгідей қуанып қалдым. Өте қонақжай екенсіздер. Ашық жарқын жандар екен. Қолдары өте ашық жандар екен де кәдімгідей. Бәрі күліп қарсы алып жатыр да. Ризамын кәдімгідей. Өзімді андай бір күшті сезініп қалады екенсің да. Бәрі күшті обращение жасап, жаңағыдай сыйлықтарына келіп, сені құрметтеп, құрметтерін көрсетіп, жаңағы сыйлап жатқанға да. Вообще приятно. Енді ақтау айтпадым.